Ci dee ku la 1991 ɛ thia̱a̱mɛ. Gui yɛn ma tha̱a̱m mɔ mɛ ya gar thi̱n dee ŋot kɛ mɛ ɣän gar mi tɔt ɣän wur mi di̱i̱t cä kuiy. Dee thiec dee ku la wä kä Nuäärä mëë nakä kɛ 83. Riek Machar tɛ tɛn wanɔ ni dan cɛ ka̱c raar yɛn a jiök banɛ wec go̱r. Tɛn ɛ kɛ London cɛ tɛn wanɔ ŋot tɛn ɛ duel gɔ̱rä ni Salib. Kä cuɔ Nuäärä nä kä Eastern Nuer. Ŋäc jiɛ ruac ɛ ji̱ ram kɛl thi̱n ji̱ wur mi di̱i̱t ci kuiy. Nuäärä bä tɛ gua̱a̱m ca bä näk thi̱n kɛ yööt ti mi mɔ näk Riek Machar mɛ. Kä Riek ni ka̱c raar ŋa̱ckɛ ni jɛ ni dan kɛn ja̱a̱ŋ ɛn ɣöö tɛkɛ ram mi bi dhil ben mi bia Riek Machar mi bi kuäär bɛ go̱r kä kɛ. Mi ji̱ ram mi la ruac yɛn ɣöö kɛ Nuäärä ɛ na̱kɛ kɛ kɛ duun Riek Machar ɔ. Nɔmɔ thiec kä mi dee thiec ni ji̱ mëë na̱k kɛ Nuäärä kɛ 83. Ɣän ci la wur mi di̱i̱t thaban. Ci Riek Machar ben ni. Nuäärä näk kɛ kɔn cikɛ näk Riek Machar. Ji̱ ram kɛl thi̱n, ram kɛl thi̱n, pilan ram kɛl thi̱n. Ko kɔn i̱ tin kac ni raar can duɔl lo̱k kä Riek Machar. Bi raan yo̱o̱ ŋuɔ̱ɔ̱n ni ɛ thok duëëliɛn bɛ nɛɛkiɛn go̱r wek kɛ nä. Ciɛ mëë jiɛc kɔany col. Kua ruac ɛ la kɔn ji̱ käny ɛn täämɛ kɛ ji̱n wur ji̱ käny, ɛn wur ji̱ käny. Kɔany col mëë jiɛc ɛ cɛ duɔl lo̱k kä Riek Machar. Cɛ wä bän ti wun te Riek Machar thi̱n. Cuɛ ŋuɔ̱ɔ̱n ni jɛ Nathɛr ɛ dap kɛ jɛ thi̱n, cuɛ näk ni ɛ gaat Nathɛr, näk kɛ män ɛ gaat ti thil dhäm kɛ Riek Machar. Näk kɛ män. Palɛ ŋuɛ̈nä. Ko kacda raar kɔn ɛ tin kɔn in buɔ̱n ɛ tɛmɛ canɛ lo̱k kɛ Riek Machar bi raan yo̱o̱ näk ni ji̱ thuɔ̱ɔ̱ duëëliɛn. La kuɛn rɔɔdu thi̱n. Ci kac raar. Kac raar ëëdan duŋ thilɛ ɣöö kac raar mi pek kɔ kɔn ji̱ Katuɔ̱m. Mëë cuɔp rɛy dhɔaaran ni dan derɛ dhɔaaran dä. Ɛ kac raar ëëdan ɛ kac kɛ kɔn raar ɛ ni dan mëë nyieeny kɛ naath kä Katum ɛn wanɛ mëë nyieeny kɛ gɛ̈tdan kɔn. Ɛ ni pek kɛ jɛ kä ɣöö bɛ näk ni gɛ̈tdan kɔn. Ɛ ɣöö ci gaat kɔn cikɛ te wanɔ ni tɛkɛ wudut kamä cu mal kɛnɛ Junub. Ca thak ɛ bɛl ɛ tɛ̈t bä. Ɛ wanɔ ni dan. Ji̱ ram kɛl thi̱n i̱ kac raar ni dan. Ci Riek Machar i̱ tɛth cɛ te thi̱n. Isaac. Kɔn cuɔn näk näk nɛ kɔn. Cuɔn nɛ wä läth ram mi käk nɛ kɔn nä. Kokɛ kɔn la kac raar ti. Kac raar raar ɣöö ya pin kuäär. Kac raar raar kɛ ɣöö cä wä lim kä Riek Machar ɛ yɛn ɣöö pin mi dee cam. Kac raar raar kɛ ɣöö kɛ nɛy tɔ diaal tɔ mi wä kɛ wä kac raar bi raan yo̱o̱ riŋ ni jɛn thok duëëliɛn. Mä kärɛ riŋ thok duëëliɛn bɛ wä kɛ wur jäŋä min la wä ram min ku kɔl ɛ nä min ci päl rial kä kɛ kui̱dan. Bɛ ji̱ thok duëëlan bɛ kä wä nä. Tɛ ruac mi gɔaa mi ci lat kɛ ɣöö nyin ku diaal bä wä nööŋ yɔɔk bi ku la bi bɛ thiec thi̱n. Mɛ kui̱ ɣä bɛ rɔɔdɛ la̱r ji̱ gɔaa ɛn ɣöö mɛ ta̱a̱ Katum mɛ duŋ mɛ ŋän gua̱n liakä. Kä dee jiöön naath bia guɔ̱ɔ̱r ɣän Yecu i̱ ruac kä. Kɛ ɣöö tin cɛ la̱t kä Katum ɛn wanɛ ni ji̱n kir kɛ la̱t dhɔr in ti thi̱n. Mɛ ruac ɛmɛ ciɛ ɣän thɛp. Kä ɣän kuäär Nuäärä da̱ŋ ŋuan. Ti thil ram mi ka̱kɔ ja̱l kɛɛl thuun ni duël ɛ Nuäärä ti kɔn ɛ kɛɛl ɛn tädi. Kä Katum nɛy tin yɛ luäk thi̱n yɛn ram kɛɛl kir yɛ luäk. Pa̱l ɣöö ji̱n kɛ Nuäärä ba kɛ luäk kɛ Nuäärä kɛ nɛy ci ni bä kɛ luäk. Gat gua̱a̱r go̱o̱r ni ram dee Nuäärä luäk thil i̱ cä nɛn ni jɛ kɛ ɣöö canɛ kɛ luäk kɔn nɛy diaal in kɔn ni canɛ kac raar. Kɛ ɣöö mi cia ram kɛl mi go̱o̱r jɛ bi Nuäärä luäk ɛŋu dee kulɛ jiääk. Ci wee Nuäärä ba kɛ luäk kɛ duɔ̱p ti kɔ̱kiɛn. Ci jiɛɛn ni kɛ dhɔman ni dan ni tekɛ kɔn ni kɛ Maganith. Mëë gak kɛ kɔn wanɔ. Ci jiɛɛn ni dan. Nuäärä ci kɛ luäk. Lia̱a̱diɛn cɛ cuɔ̱ŋ. Cakɛ bok kɛ ka̱m ɛ kɔli bok kɛ mac kɛ riey nhial. Li̱w kɛ kiɛ Nathɛr in dap kɛ kɔn thi̱n. Li̱w kɛ kä Pangak. Li̱w kɛ kä Yio̱o̱t. Li̱w kɛ kä Bäntiw. Kɛn tɔ̱ li̱w tɔ̱ rɛy lɔɔkä. Mi kɛ lia̱a̱diɛn ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛ dhɔl ma tɔt mi yi̱ wulɛ jiök wurɛ gua̱n di̱t cam ni yio̱o̱k ku go̱o̱k guɛy kɛ yɛr mi ya i̱ jur kɛ kɔmɛn ɛ kut in kɔn go̱o̱k duŋ la kuɛn i̱ kɔmɛn ɛ di̱t yɛ ŋa̱c ɛ ɣöö leŋ wi̱c ca lat. Nɔmɔ thilɛ mɛ can luäk ni kɛ kɛ nuäärä kanɛ kɛ luäk. Ca luäk ni kɛ kiɛ can kä nä kɛ ɣöö ji̱n mi kac raar te ti pa̱nyɛ kɛ ɣöö nuäärä bä kɛ wä luäk. Kä thilɛ mɛ ci ni la̱r kɛn kac raarä kɔn te kac kɛ na raarä kä thi̱i̱m. Ci mäni ɛn tuɔp tuɔp tin diaal in kɔn in ca la̱r. Kä kac raarä kɔn diaal kä ɛmɛ cuɔ̱ŋ ɛ wanɛ kɔn nuäärä la kac raar raar kɛ ɣöö nuäärä bä kɛ wä lät kä duɔ̱ɔ̱r. Ɛŋu canɛ lät kä kämɔ gɛr ɣöö banɛ nään ni kɛ. Kɔn nɛy tin kuanɛ lɛ kac raar te mi canɛ lo̱k kɛ Riek Macar banɛ rɔ wä pum mum mindan banɛ nään ni ɛn gaat dhɔaaran. Kɛ kɔn näkä mɔ kiɛ Riek Macar näkä mɔ. Ciɛ ja̱ŋ näkä mɔ bä di̱t nɛɛnɛ kɔn näkä kɔn. Kömi la ka̱cnɛ raar canɛ wä guur yɛn gua̱n tɛ̈r canɛ rɔ moc kɛ unite kɔn nɛy tin canɛ ka̱c raar canɛ wä cuɔ̱ŋ ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdan. Ci gaat kɔn cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɔn ko̱r kɔn kɛ kɔn nɛy ti bum. Cu ka̱c raar mi bi wä guɔ̱ɔ̱r yɛn gua̱n tɛ̈r rɛ kɛ ɣöö cɛ duɔ̱ɔ̱r lo̱k wanɛ mɛ ka̱cnɛ raar wä cuŋni kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdu. Bi nɛ kɔn bikɛ ben kä ji̱. Thɛɛ ram dee ŋut kɔn Riek Macar. Buaran a yi̱k gua̱a̱ ɣöö la buɔ̱n ɛ canɛ ka̱c raar kä banɛ bɛ luny näkä jɛ ciɛ kɛ ni̱n ti thia̱a̱t ti ci loc kä jɛ. Ɛn a kur lɛ bä nyɔk ka̱c raar panɛ. Kä ji̱n kä nuäärä bä kɛ luäk bi te niɛn bi te niɛn luäkdiɛn niɛn niɛn ɛ lar kɛ ɛ garɛ ɛ wur gawärä mɛ ya wur ɛ cop ko̱rä kiɛn kɛ nuäärä tëë kɔn. Kä jɛn yɛ yo̱o̱ tɔ̱ɔ̱c kɛ tɛm mac. I̱ gat mɛ buɔ̱m dee thi̱n ku ri̱i̱ŋ ɔ jɛn ɛ bɛ yɛ bɛ nä. Yɛ kul wä gat ɛmɛ ni ɛn buɔ̱m mɛ cuŋ yɛ bi marɛ tɛn tɛn yɛ cɔɔt ɛ bä. Cɛ wa ku rɔɔd woc math ɛ gua̱dɛ liŋ ɛ gua̱dɛ liŋ ɛ di ka wäärä yaŋ ɛ nä ɛ buɔ̱m. Täämɛ ji̱n mɔ ti ni wi̱i̱dɔ diɛn ɔ cäŋ ram kɛl ma gek ɛ dum mɛ jal ɛ kɛl yɛn ɛ jɛ mɔ ji̱n ɛ ni ɛ luäk nuäärä bä. Ɛ thap ɛlɔ̱ŋ. Ɛ ni ɛn ɣöö ca lat ca guɔ̱r pen ram ɛ duɔ̱ɔ̱c yɛ. Ɣän lua̱k ɛ nuäärä mɛ ta̱kä Katum ɛ gua̱a̱ mɛ ta̱ thi̱n ɛ lua̱k ɛ nuäärä. Cɛ nɛy ti ŋuan kän li̱th ɛn täämɛ. Ki tɔ̱ nuäärä kɛ rɔ ŋa̱c ŋämäni jur kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣän gat jɛ nuɔɔp. Kɛ ŋa̱c yɛ tɛkɛ nuäärä ti ɛn tɛkɛ Junubni ti ɛn thɛni ti kueckɛ jɛ ɛn ɣöö leŋ wut te thi̱n ɔ. Ŋa̱ckɛ ni ɣöö kɛn Junubin bäth mɛy raan jiɛ cɛ bäny luak kä mɛy raan jiɛ yuɔ̱ŋ kɛ jɛ jur wa̱i̱ ka̱m raar. Mä thiec nɛ kɔn ni ŋuan dee yɛ la̱r ji̱ kɛn. Duŋ mɛ ŋäram mi cär kɛ ji̱ kä dee jiöri naath ɛ gat ɛ yɛ cu ruac ɛ kä. Kɛ cien ɛ go̱o̱r bɛ lɛl inɛ mi Kuoth ɛ ka̱m pual puany dee Junubni dee kɛ lät kä köö ɣän gatdiɛn. Ɛ ri̱th dhɔn nɛ ca nööŋ ni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ Kuoth dee dhil kɛ cup guäthdɛ. Mäni ɣöö cä lɛ cuuc ci rat dɔ̱diɛn mi ci Kuoth lɔcdɛ thiap yiëël ɛ bɛ nyɔk naŋ nhiam. Thilɛ mɛ te thi̱n. Nuäärä nɛy ti na̱k kɛ näk kɛ kɔn nɛy ti la ka̱cnɛ raar kɛ ɣöö bi ka̱c raar tɛkɛ wur mi ci jiɛɛn mi ci ben mi bäŋ näkä Bärgadhal cu ben kɛ cu rɔ wä riɛn näkɛ wudut. Jäl kɛ kɛl kɛn ɛ wut dhɔaar ram mi cɔal ɛ Guiɛdu. Mɔ wur Bäntiɛw. Ɔ ben ŋän wur mɔ wur mɔ wur Nathɛr. Bä ciötdä tim bä yɔɔk kɛ yɔɔk bä ruac ɛlɔ̱ŋ bä ɣä nööŋ män ram mi nhɔk jɛ ɛn ɣöö dee kɛ nuäärä tek kɛɛl kɔn ɛ kɛ ci mɔɔn tëëdun ɛmɛ ji̱n ɛ nuäärä bakä tek ɛ duɔ̱p ti gööl. Mëë cɛ ben ɛn ben ɛ wä kɔ bɛ lor kɛ wudut Thudan ɛ wanɛ wä kɔ thɔl yio̱w wä bɛ köl yuɛ jiɛɛn yuɛ wänɛ Nathɛr. Cop dɛ ɣä Nathɛr yuɛ pär na kä yɛ kac raar yɛ wä kiɛn government. Government ɛ joc jɛ kɛ ciö bɛ wänɛ kɛ ciö thilɛ gua̱a̱k ka duanyɛ kɛn ɔ män ɛ cat. Ku gaat nuäärä kɔn ɛ guic bä tin la̱r kɛ kɛn rɛydan. Ti la̱t ɛ kɔn ti ci Riek Macar te thi̱n amäni ji̱n. Mɛ kac raar ɛn täämɛ ko̱n ɛ yi kac raar ɛn täämɛ näkni ɛ nuäärä. Ɛ bɛ dɛl di̱i̱l ɛ wee tëëk näkɛ. Kulɛ kac raar wi̱i̱ni kä ŋam ɛ guuri. Ji̱ lar ma gua̱a̱k ɛmɛ cu pär wi̱i̱ gua̱ndit. Mɛ ciɛ bi di̱t du bɛ la di̱t kuanɛ. Cä bia di̱t mɛ bi tëënɛ wec nuäärä a di̱t mɛ bi nään ɛ gaat nuäärä. Mɛ ci rɔ ti̱i̱nɛ gɔaa. Ko̱ ti lat i̱ ca lat ɛ lɛp camɛ mɛ leth. Tɔ lat i̱ tɔ wec kɛ kɛ wecdan. Riek Machar ca yiɛn näk kɛ pay diɔ̱k. Ca talpuɔn näk kɛ diaal naŋ. Puɔ̱t Kaan thilɛ talpuɔn, Mam Pal thilɛ talpuɔn, Gatwec Lam Puɔc thilɛ talpuɔn, Duɔ̱ɔ̱p Lam thilɛ talpuɔn. Wur mi ya cɔl ɛ Puɔ̱t Kaan Col thilɛ talpuɔn kɛ nɛy da̱ŋ bädäk diaal in kɔn ca talpuɔn näk kiɛ naŋ näk pay bädäk cäkɛ ruac kɛ raan, cikɛ ruac kɛ raan thil ram ruac kɛ talpuɔn kɛ kɛ. Ɛ min thia̱a̱n nɔ päl tëë ci wä päl thiec ɛ min di̱t thiec ni ɣä kɛn ŋu kɛ tin ci wä an ti̱ti̱ nɛ mɛmɛ thia̱a̱n mɛ ta̱n thi̱n tëëdi. Mɛ ŋut kɛ mɛ nyiec na kä Panyijiar ɔ. Ko̱rɛ tɛ̈r kɛ yom 15 kɛ pay bäkɛl. Kɛ te Riek Machar luaar lar jɛn Nuäärä kap kɛ ni ko̱r kiɛ bäŋ ni ja̱a̱ŋ kua Nuäärä lɛ kap ko̱r. Ko̱r ɛmɛ tɛ̈r kɛ rɛy lɔk ɛmɛ. Thilɛ Riek Machar ma thi̱n mi te thok juac yɛ kɛ raan Riek ca yiɛn jɛn ɛ luaak. Gaydɛ min liŋi ɛ wur mi ca cɔl ɛ Mabor Dhɔl. Raan mobilization dɛ ɛ wur mi ca cɔl ɛ Patuot Kɔŋ ɣän cikɛ liŋ bä kä tin wäk rɛy Nuäärä. La pek ɣöö yirä jiɛc ci talpuɔndu guil. Mi ca bɛ tiey ɛ kɛn gaat ɛmɛ kɛnɛ Mabor ca bɛ naŋ ni kam mi lɔk kä kärɔ̱ ti̱ti̱ kɛ nɛy ti yual i̱ ciɛ läŋ ti̱ti̱ tɔ nɛy ti ya cɔl i̱ ciɛ gat ɛmɛ ti. Ɛ Riek Machar kiɛ kɛ kɔn Nuäärä kärɔ̱ na̱a̱n ɛ nɛ kɔn tɔ. Rɛy lɔkä jɛ na ko̱r ɛn täämɛ. Mi ci kään ci mɔ kam ɣaay ɣöö ca pär jɛ ŋuɔ̱th thi̱n kɛn lɔw kärɔɔdiɛn. Nɛy ti yual i̱ ciɛ Nyar Kuay. Ɛ kɛn nɛy ti ca cɔl i̱ ciɛ ŋa̱r ɛmɛ ti cikɛ nɛ kɔn yakä pɛy mäni bɛlkiɛn. Tɛn nɛy lat kɛ jɛ bä ya ɣɔ̱k pɛy thi̱n. Bi ti wi̱i̱ ɛn ɛ kui̱ min dɔ̱ŋ dee Riek Machar yut ɛ thi̱n dɔ̱ŋ dee wee pɛy ɛn ɛ ji̱ Bɛntiɛw kɛ ɣöö ɛ ji̱ Bɛntiɛw. Kä lɔw kärɔɔdiɛn ɛ cuc ni rɛy lɔkä. Kɔn ɛ luäkdiɛn kɛ Nuäärä banɛ kɛ luäk. Thi Riek Machar wä tɛ telephone. Riek Machar ya käp yɛn ɛ luaak. Mëë cikɛ wä kɛ nɛy tëë kɔn tëë go̱o̱r kɛ ɣöö ɛ kɛn jɛy kɛ bakɔ luäk ni Nuäärä go̱o̱r kɛ ɣöö bakɔ Nuäärä bakɔ kɛ luäk. Mi cuath kɛ tiec Nuäärä ŋu. Kɛn Nuäärä bakɔ kɛ luäk. Mi cuath kɛn tieckiɛn kɛ Nuäärä cuath kɛ kɛ ŋu. Tol kɛ mathɔrä kiɛn di. Dakä ma thɛy pänä kiɛn di. Kɛ lɔ wän tɔ ti Riek Machar ti thi̱n. Ti la̱rkɛ ni ɣöö yɛn ciɛ ŋa̱r ɛmɛ ti bia jay ni wi̱c tuɔ̱ɔ̱ŋ ciɛ tia̱a̱ŋ. Ci kumɛ thil rɛydiɛn ca ŋuɔ̱ɔ̱th thi̱n ala wä pa̱ny Nuäärä. Kä ji̱n kä Nuäärä bakä luäk ŋuan kɛ bakä luäk kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn. Kɛ luäk in diɛn kulɛ luäk ni kä ci thiec lä riɛk ɣä gɔ̱r yɛ piny. Mä thia̱a̱n ɛ di̱t yɛ bɛ gɔ̱r piny lakin bɛ ruac i̱ yɔɔk cäŋ biɛ go̱r bä bi ben bi nööŋ. Kɛ kɔn ti dil Nuäärä dee ni go̱r i̱ cam mi banɛ luäk ni Nuäärä canɛ dee go̱r i̱ cam mi naŋ ni kɛn kɛ. Ci dee kac ni kɔn raar mi banɛ ti kɛn nyin kɔn in kɔn la la̱t ni puɔ̱c ni ɣän puɔ̱c ɛ thi̱n kɛ ɣöö ŋa̱c jiɛn ɣöö kɛ kɔn la̱t ni kɛ tɔ̱. Riek Machar ŋot ni ɛ ciöt ni kɛ kärɛ ni jiɛɛn. Banɛ kulɛ jiɛɛn kɔn ni tin kɔn ni canɛ duɔ̱ɔ̱r lo̱k kä jɛ bi raan i̱ wä thok duëëliɛn bɛ ji̱ thuɔ̱ɔ̱r duëëliɛn bɛ kɛ wä nä. Riet ɛmɔ ɛ word mi di̱i̱t. Bi dɔk nɛɛkiɛn nä, ji̱ käc nɛɛkiɛn nä, bi lëë nɛɛkiɛn nä, bi bul nɛɛkiɛn nä. Kɛ bul män mɛ la guɛc kɛ ŋuan ɛmɔ buɔ̱rɛ thil kɛ naath kä ɣa̱c ɣöö tekɛ nɛy diaal kä ɣa̱c ɣöö dämɛ. Nɛy rɔ jiɛɛn ba yɛ ŋuɔ̱ɔ̱n nɛɛkiɛn. Kɔn mɛ canɛ päl mi go̱o̱nɛ ni cam mi banɛ bɛ luäk ni nɛ kɔn. Go̱o̱nɛ ni ɣöö bi nɛ kɔn tiw. Mɛ canɛ rɔ ruɔl kä kɛl in guäth ëë wal. Cɛ dee gɔaa bäkɛ kɔn. Kanɛ lɛ wä guɔ̱ɔ̱r yɛn gua̱n tɛ̈r. Ram in ku kɔn la bäc tɛnu lɛ ti jia̱ jia̱ banɛ ku lɛ wä guɔ̱ɔ̱r banɛ jiö jäŋ. Ɛn kuäär mɛ ya wä ka̱m ji̱. Jɛn ɔn jiön kɔn köt ɛ wanɛ mɛ. Kuäär mɛ ya wä ka̱m ji̱. Bɛ yo̱ jiön ji̱ kä mɛ ji̱n ram mi bum lo̱r ram mi ruac jɛ Riek Machar ɛ kuäär. Ko̱r ɛ tɛ̈r kɛ kɛ Nathɛr la wä dhɔran ɛ ca kɔn daap thi̱n kɔn gaat ji̱ käny. Mëë tɛ̈r kɛ wal mäc ba kulɛ yiɛn ɛ Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ ba yiɛn ɛ Mam Pal ba yiɛn ɛ Riek Machar ɔ. Ci Riek Machar te thi̱n kuɛl ɛ go̱r yɛ wä dee ko̱r cuɔ̱ŋ. Ɣän cɛ wi̱cdu riaw guɛy jɛ ti duëël ɛn guäth ëëdan cikɛ guic kɛn tin guäkä Junub. Ca wä ba mäc wä thol rɛy Nuäärä. Ci ji̱ Nathɛr ŋuɛ̈nɛ kiɛn ca rɔ thɛl ka̱m raar kɛn ci wä gar, mä go̱o̱rä ɣöö nɛnɛ ba mäc bɛ thol rɛy dhɔaara. Nɛy tin bi ben kä kɔ ci bäk ni ŋuɛ̈nɛ tɔ̱tɔ̱. Tɔ̱ nɛn kɛ tɔ̱tɔ̱ ŋuɛ̈nɛ ja̱a̱nä a bu ciök kɛnɛ a guɛlɛk. Tɔ̱tɔ̱ bi tɔ̱ nɛn kɔ bi tɔ̱ cakɔ kɛ go̱o̱r. Dee yɛ dan ɛ ya kuany malä lamɔ cä rɛk ɛ dan ɛ go̱o̱r kɛn ɣöö nɛnɛ bi unify puɔth. Ɛ bɛ ŋɔa bɛ la̱t ɛ bäk ni kɛn. Kɛn nɛy tin ba mäc bɛ thol kɛn. Nɛy ti te rɛyda ti ca kɛ go̱o̱r ciaaŋdiɛn cɛ jiääk kɛ kɔ. Bia kä gɛɛr ba kɛ no̱ŋ diec dɔ̱diɛn ba mäc kɔ bä thol bi wä nyuur kɛ mal peacefully. Wur ɛmɔ jiö naath ɛ köt ɛ nɛn ɛmɔ cuɛ yɛ lo̱k. Cikɛ jɔɔc rɛy luɔ̱k kɛ nɛy tëë kɔn tëë la̱t kɛ rɔ thɛɛl kɛ nɛy wur mi ya cɔl ɛ gatdɛ. Kɛnɛ cuɔl thɔn ba lo̱o̱ ram kɛl thi̱n. A kɔl ko̱r kuc ram kɛl thi̱n. Wur yɔl ma kuec luɛth ram kɛl thi̱n. Kɛnɛ tëë la̱t kɛ rɔ thɛɛl tëë go̱o̱r kɛ jɛ ni wä ba Nuäärɛ Nathɛr ba kä wä nä ba Nathɛr wädä. Ci ɣä wec ɛ dee tuɔɔk mëë ya jiɔk Gat Macar bɛ nyuɔ̱ɔ̱nɛ wurɛ. Dee yɛ mɔɔn ni mi go̱o̱ri jiɛn ɣöö ban bä ruac thi̱n dee yɛ mɔ jiɛc mɔ wäk rɛy lɔkä mɔ wäk rɛy Nathɛr ɔ ɛ jɛ bäk jɔw ciöl i̱ ɛ jɔw kɛɛliw. Ban kulɛ bɛ nyuur cɛ wec ɛ dee tuɔɔk. Li̱iŋ jɛ ruac ɔn ëëdan ciɛ liŋ. Wur mɔ jɛn ɛnɔmɔ. Cɛ wec cɛ bi tuɔɔk. Thia̱a̱n ni ɛn ɣöö nɛnɛ mɛ cä lar cä gat raar ɛ ka̱m raar kɛ ɣöö ɣän kuäär bi nɛ bɛ wä puc gat raar ɛmɔ. Te Riek Machar kɛ duɔ̱ɔ̱r thi̱n. Kuäär thɛɛp kä ji̱n thɛɛp. Kä mɛ kul a thɛɛp ɔ bikɛ na kulɛ luudi mɛ kui̱ dääk kä mɛ jiääk kɛnɛ mɛ gɔaa kui̱ ɣöö nɛmɛ dee rac cuɔ̱ɔ̱ŋ a. Kɛ ɣöö gatdan ya̱ŋ tɛɛk ɛ duer mi lät ti jia̱a̱k jia̱a̱k mi yi gua̱c cuŋä dee ben dee nɛ kam cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ gat. Ɣöö nɛmɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ. Ɛn ko̱r thia̱a̱ mɛ ba tɛɛr kɛ thɔr tuudan ɛmɛ la tɛɛk ko̱r tëë kɔn ko̱r ɛmɛ tɛɛr kɛ ɛn walɛ mɛ ciɛ ko̱r ɛ. Ɛ ko̱r cap nɛ Nuääri ti caŋ ni kɛ jiäk. Ji̱ Panyijiar tekɛ nyuur dhɔriɛn, Lɔw tekɛ nyuur thi̱n. Ji̱ Pangak tekɛ nyuur dhɔriɛn kula jiɛc ni ɛn kumɛ. Bɛ nɛ kɔn kulɛ wä moc a jiɛmu kä area nɛɛkiɛn. Kä banɛ bɛ jiɛn kɔn gat Nuääri nɛn ni Riek Machar canɛ dual kɛ wur jiäŋ ɛ jiɔn kɔn bia kɔn ni nɛ. Ɣöö yanɛ dual kɛ jɛ gɔaa. Banɛ kulɛ wä ŋɛɛny kɛ nɛ kɔn. Ɛ ca kɔn tëër ko̱r kä area ni kɔn kap kɛ ko̱r Nathɛr, kap kɛ ko̱r Pangak, kap kɛ ko̱r Lɔw Jɔŋley, kap kɛ ko̱r Panyijiar. Banɛ kulɛ wä bɛ liɛn Riek Machar kä jɛn wur mɛ ɛn ɔ la jiɛc käp kɔn ko̱r rɛy dho̱rɛ kɔn tɔ. Banɛ wee wur mi ya cɔl Riek Machar lat jɛ ɣöö bi na nyieny jɔ. Kɛrɛ nɛn. Cɛ nɔmɔ guɛy jɛ cɛrɛ mɛ ɛ thaap ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ɣöö ba Nuäärä nä cä pay tuɔɔk. Ɛ ɣöö ba Nuäärä kɔn ba kä nä cä pay tuɔɔk kɛ jɛn diööri ŋä mɛ ta̱nɛ thi̱n ɛn teni. Kä cä pay tuɔɔk kɛ ɣöö ci Riek Machar cɛ ben cɛ lar ɛ go̱rɛ kuäär. Riek Machar mäc kä lɛtdɛ ɛ ɣöö cɛ wee banɛ cuɔ̱ŋ ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdan kɔn ɛ tin ca̱a̱r. Riek Machar mëë kac raar kiɛ mëëdan ëë cɛ luc jɔw mëë cɛ ben malä. Kacdɛ raar ëëdan tɛ naath kɛ 1991. Mɛ kual a lar kɛ ja̱a̱ŋ ca näk ni kɔmɔ. Mɛ ji̱ ram kɛl mɛ ŋäc ta̱a̱ riäk kiɛ ŋäc tëë tuɔɔk kä Junub duŋ thil i̱ ɣöö ciɛ lar ti kä Katum ci te rɛy dhɔaaran. Mëë kac raar ɛn wanɛ mɔ nëëdan ëë go̱r kɛ dhɔran tɛn nɛy ti te kɛl kɛ kɔn ɛ nëëkiɛn kumɛdɛ. Kä jur tin kɔ̱kiɛn. Kä Bäntiw ta̱wä kɛ wur mä ca cɔl ɛ cɔ nyaada mä wuɔk ɛ moc nän nyal mä te thi̱n. Mä wur Pariaŋ. Ɛ läm a kɔl ɛ jaw wi̱i̱ nɛmɛ kä pan kä diɛɛdɛ kä Tɛ̈t. Tɛkɛ kumɛ Riek Machar. Ɛn Karbino Kuany in wänɛ Bol tɛkɛ kumɛ Riek Machar. Nɛy tɔ yiëë ka̱c raar kɛ nɛy tëë kɔn tëë ca liŋ ɛn ɣöö nɛy dan i̱ la̱rkɛ kä Jinub go̱o̱rkɛ ni ɣöö banɛ cuɔ̱ŋ ɛ cuɔ̱ŋdan. Ɛ 1991 ɛ nyieeny kɛ naath ɛ nɔmɔ mɔ ca näk ni naath ɛ Riek Machar ɔ. Go̱o̱r ni banɛ cuɔ̱ŋ ɛ cuɔ̱ŋdan ɛ nɛydan min ci gɔaa ɣän te ri pa̱ny kuäärä mɔ. Kiri nɛn. Mëë canɛ ku bɛ wä malä ɣän ko̱r ɛ thia̱k ɛ ca kɔn ku bɛ näk kɛ 2013. Ko̱r ɛ ca kɔn bɛ näk kɛ 2013 ɛ canɛ wä raar. Mëë ca wee lat kɛ mal tɛ wi̱i̱dan yɔ̱k te ya ka̱m jɛ. Ca ka̱m Ala Nil. Ca ka̱m Equatoria. Ca ka̱m Western Bahr el Ghazal. Jɛn mɛ raandan kɔn Nuäärä kärɔ̱. Mä ciɛ raan South Sudan. Ɛŋu ka̱m kɛ jɛ ɛn gua̱th tɔmɔ yäŋ ɛn ɣän puɔ̱t ta̱a̱ wanɛ mɛ täämɛ ŋän gat Nuäärä. Dee ŋä kuany ni kuäär ɣän Nathɛr. Dee nhɔk gat Nathɛr bä wa kuääriɛn yäŋ ɛn ɛ ma päth yɛ dee jiɛ. Ma päth lɔrɛ kiɛ kuäär cieŋ bä mi dee na wä jiök ɣän kuäär kä ni kui̱ kiɛɛr jay ni ɣä bä tiw. Thil ram dee mɛ kämä. Bia yɛ ŋa̱c yɛn ɣöö ciɛ kuäär ran jɛn ɛ kuäär jiɛ nuɔ̱ɔ̱p. Ti ya ca̱pdan kulɛ ji̱ ɛ do̱r jiɛ nuɔ̱ɔ̱p kua kɔn la bapä näk kɛ jɔk ɛ jiöö naath ɛnɛnɛ wut ɛmɛ jiäkɛ ko̱n ɛ pen ŋɔak kɔn gɔw kä South Sudan ɛ wa jɛn. Känɛ mëë ca yiɛn ɛ wal mäcdä ŋɔak kɔn cu gɔw. Kɛ ko̱r ɛmɛ mä ka̱ Riek Machar mä ka̱ yɛ lony cɛ dee mɛ cuɔ̱ŋ. Ɛ lɛ wee ca Riek Machar lony mɛ kui̱ jɛ gua̱ndit. Thilɛ talpon yɛn ɛ luaak yɛn ɛ riepä. Mam pal ya talpon ɛ woc mi täŋ dee wurɛ wee tɛ ram tɛ talpon la wee ruac kɛ naath ni ciaŋ thi̱n. Thilɛ ram tɛ talpon ni kɔn. Kiri ŋa̱c. Mëë ca yiɛndɛ ŋɔak kɔn cu gɔw. Kua Panyijiar lɛ wä dua̱c mac panɛ jɛ kɛ ŋu kɛ Panyijiar kä wä kɛ naath thilɛ mɛ ca go̱r kɛn kɛ naath. La cikɛ ruac ba wä Irul la ruac kɛ ba wä Bargadhal. Mëë ca dee gɔ̱rä rɔ thɛɛl ɛ kɛn yuɔl lan ni ɣöö gaarɛ kɔn derɛ gɔaa ɛn ɣöö dee nɛ lɔ wä tɔ̱ kiɛ ji̱ pan gaat ti nakä tɔ̱ dee kä wä luä kä kɛ jiɛɛn thil ram ci jiɛɛn kä kɛ. Mal mi di̱t Gatdɛɛŋ. Mëë kap ɣän kä ko̱r ɛ ɣöö wa ŋu go̱r kä kɛ mɛ wa go̱r kä Panyijiar rɔ ɛ leŋu kä näk na Riek Machar. Cakɔ jiön ni yɛ tɛ ruac mi gɔaa mi kul lat yi wen ɛn ɛ laŋ kɛ jɛ Riek Machar laŋ kɛ jɛ rɛ nɛy ni cual jɛ Kuoth ɛ kɛn. Ɛ ji̱n pandɛ. Min ci rialikä ji̱ ram mi ti ka̱c raar ɛ da̱ŋ bärɔw. Min ci rialikä rɛy Nuäärä ɛn te ti pa̱nyɛ. Min dee guic ciɛ ci tëëk ni Nuäärä min kɔk lɛ ba̱ny ni jɛ piny jɛn ɛ ni kä nyuuthni ɛ kuäär. Ko ci wä ji̱n thɛp. Ɛ tɛk ɛ bi̱i̱ mi luɔl mi yɛ ɛ bi̱i̱ mɔ tɛk ki̱i̱r ɔ. Min ci la̱t in kualɛ lo̱o̱n ni jɛ Nuäärä in ba̱ny kɛ ni jɛ piny jɛn ɛ wani. Kɛ guɛcä ti duëël yäŋɛ ni cäŋɛ ni a yuan kɛl mɛ kut tëkdɛ lɛ thääp yɛ min pay tut tëë rɛ wëë wanɛ mɛ thilɛ yɛ ji̱ ni nan pay wëë tut tëë rɛ ciɛ tut tëë ji̱ ränä. A yuan mɛ kuat tëkdɛ pär tɛk tɛk kɛl kɛ gɔaa ɛ go̱o̱r nɛɛnɛ yɛ ŋa̱r ɛ ŋuanɛ bɛ nyin bä lɛt bä kɛ dhäk käru. Min dee kulɛ lo̱ŋ kä ji̱ min ci la̱t min tɔ̱ŋ kualɛ ba̱ny ni jɛ piny ɛ Nuäärä jɛn ɛ wani. Ɛn nɔmɔ naŋ kɔn ka̱a̱cnä ɛ ɣöö ji̱n banɛ jiɛɛn banɛ wee banɛ Nuäärä lät kä kä thilɛ mɛ la̱tnɛ kä kɛ naŋ kɔn ka̱cä. Ɛ jɛn in jak di̱tdan kä ca kɔn dhɔr ɛ gaat kɔn ɛ jɛn ɣöö bi rɔɔdu jiɛc bä Nuäärä bä kɛ lät kä kä cäŋɛ nɛ Malga ciɛ käm ram kɛl Malga bäth. Ruac ni ji̱n kɛ lɛ bu lɔɔrä bä nɛmɛ la̱t. Ɛn nɔmɔ ba kɔn dhɔr ɛ gaat kɔn gar la puɔ̱nynɛ mä te mi yi lo̱k thia̱a̱n ni ɣöö bi rɔ kuɔ̱m piny duëël bi biɛt kɛ biɛtdu. Cu bä kɛ la video mi bi ram mi lat lat min cɛ nhɔk bɛ lat. Bi wä cɛy thi̱n kiɛ bi wä wee ka̱c raar ku ko̱n tɔ̱tɔ̱ ŋua̱a̱ŋ kɛ lɔc nath ɛ kɛn. Ɛ jɛn dääk da̱a̱k ni Nuäärä nɔ bi ŋua̱a̱ŋ ba rɔ̱diɛn nä jɔwdan bi te nɛɛku bä te nɛɛkä. Bi pilan tekɛ nɛɛkɛ mi wä kɛ wä rom mi lel ɛ baŋ ko̱r yɛn ɛnɔ. Kä kɔn tenɛ ni Nuäärä mi lun ɣöö mi la cuɔ̱ŋ ni guäth kɛ lo̱c jiäkɛ banɛ cuɔ̱ŋ thi̱n bi gaat kɔn bɛ jiëë thi̱n. Derɛ ŋɔ̱a̱ndɛ Kuoth pal la liŋ derɛ Nuäärä jakä kään kɛ. Mi ku la tɛl ni yadu ram mi cɛ na näk kɛ 1991 canɛ nyɔk guur ran imuɔɔr ciɛ ram mi gɔaa. Bi gatdɛ liŋ ba i̱ guɔ̱ɔ̱r bi kä wä mɛt däär kuëër yɛ mëë ci gat mɛt ki̱i̱t gua̱a̱ŋ cu rɔ nyɔk duɔth rɛy. Täämɛ nyɔk rɔ muɔ̱c nɛy ti go̱o̱r i̱ bi mɛt raar naŋ i̱ kä Facebook lɔɔr i̱ bia wä cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛɛl däär piɛth mɛ thilɛ mɛ la̱rɛ kä Nuäärä bi wä kɛ Nuäärä ba kä duɔ̱k ɛ duɔ̱p ti go̱o̱r ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Bɛ ruac kɛ ji̱ gɔaa ni walɛ. Ɣän ɛ ram mi dee duundɛ loc ta̱a̱kɛ dietɛ kä Nuäärä. Ciɛ mi lat i̱ jiɛ jɛ ram mi la luɔc yɛ duundɛ ɛnɔ duundɛ di̱t yɛ loc kɛ ɣän wut Nuäärä. Mɛ ci puɔp puɔt ti kɔp kä yɛ Nuäärä cäkɛ lät ikä. Teni ji̱ ɣöö diɛw ji̱ thilɛ Nuäärä ti cia ja̱l kɛɛl yɛn ɛ kɛ koni mëë ci thɛp yian mi la nɛn i̱ la̱mdä la̱thɛ yɛ kɛɛl kɛ naath. Kä Nathɛr ta̱wä kɛɛl ɣɔn ɛ wur mi yual ɛ Tut Jɔɔk Dɛ̈ɛ̈ŋ. Ta̱wä kɛɛl ɣɔn ɛ Galu Lual. Kä Lɔw ta̱a̱ kɛɛl kɛ wur mi yual ɛ Nyun Gäŋ. Ta̱a̱ kɛɛl kɛ Gabriel Gatwec Gil. Kɛn ji̱ Nathɛr ta̱a̱ kɛɛl wur mi yual ɛ Bol Luɔt. Cä bi tiɛw lɛ lat thun ɛ tiec ni kɔn da̱ŋ ŋuɔ da̱ŋ bärɔw diaal. Ta̱a̱ kua̱r ti jal kɛɛl kɛ ɣän tädi. Ti dee raan yua̱t talapon dee jiöp birɛ. Nɛy ti duɔth kä Katum mä nɛy ti te ni rɛy cieŋ. Tin ta̱a̱ kɛ kɛɛl leadership kɛɛl. Lar kɔn nyin Nuäärä kɛɛl kɔn ɛ kɛ. Nuäärä da̱ŋ ŋuan diaal ɛ ɣän kuäär kɛ kɛ ta̱a̱ nhiamdiɛn ca kuany ɛ kɛn. Ŋa̱ckɛ ɣöö mɔ latdä mɔ ɣä leŋu. Kɛ ɣöö cä bi te thi̱n ɛlɔ̱ŋ derɛ ji̱ yiëë liak ɣän rɔ lo̱k ɣän ɣöö ji̱n ɛ ji̱n diet Nuäärä mi ruac kɛ ɣä. Mëëdan ëë ci ben rɛy Nuäärä ci te naath. Kä kun Nuäärä lɛ nyɔk kɛ mɛr moc kä wa̱a̱ mu bakä luäk kɛ duɔ̱p ti gööl. Ci kulɛ lat ni ɣöö kɛ Nuäärä banɛ kɛ näk kɛ duɔ̱p ti gööl ko̱o̱ŋ kacdu raar ɛmɛ duŋ mɛ kac raar mɛ te mac mɛ kac raar kɛ bi lic dhɔran den a li̱w. Ko̱mɛ ji̱n dho̱l ciɛ läŋ di̱t ɛ yo̱ lat ni ɣöö ciɛ nyɛ ja̱a̱nɛ tɔ̱ ŋot kɛ mɛ ruac jɛ Riek Machar rɔ wanɛ kɛ nä. Kä ruac ni kɛn kɛ lɛ biɛ lɔɔr lä ni mi gɔaa mi ba guur ji̱ kɛn mi yiëë mi lɛr kɛ Riek Machar. Mi kac raar kɛ bi li̱c dhɔaaran tɔ̱ŋ di̱t yo̱ wee kɛ nɛy tɔ̱ yɔal a ciɛ nya thol tɔ̱ ci ɣä nyieth. Kɛ ɣöö bur kɛ Riek Machar dee ben dee ɣöö ben nä. Koni nakä nɛ naath täämɛ rɛy dhɔaaran nɛy ti ŋot kɛ mi ruac ti bur lakɔ nɛ Riek Machar nakä kɛ. Ɛ kɛl nɔmɔ ba ti ɣöö Riek Machar cɛ thuɔ̱k cɛ wä ba yɛ lo̱k ni ram mɔ Nuäär. Ɛ ja̱a̱ŋ ni kua ya kuet ni nɛɛkiɛn ni dho̱läkiɛn kuɛɛr kɛ kɛ ba yi päl. Ji̱ ram mɔ yiëë kɛ ta̱a̱m in tɛk ɛ lo̱l nyɛ kiɛɛr ɛmɔ wa yɔ ŋa̱c ɛ ɣöö thilɛ Nuäär ta̱a̱ jɔwdiɛn bɛ pak yi̱ raan ɛn ɛ thäk. Mä kuɛn yɛ ɣän dho̱l ɛ tɔt ɛ ran ya nööŋ nɛ gɔaa cäŋ Kuɔth ba la cok rɔn walɛn bi Kuoth ni̱n ku rep kä Facebook ɛ bɛ yi moc kɛ cär ti gɔw. Ti lat di gɔw kɛ. Yɛn a dhɔl tɔt yual a yär dɛ̈ɛ̈ŋ wiaa nä gɔw kɛ cië nɔa. Nhɔakä nyinkun gaatkä tia̱a̱ŋ wanɔ. Ti la̱r kɛ kɔn di̱i̱tkun ti cuɔrɔ kɛ guur. Ɛmɛ mi la buɔ̱rɛ yɔw thietdiɛn ni ciaŋ cia yɛ kac. Guɛcɛ diet ɛ cɔk cɔk ɛmɔ. Mɔ thilɛ gua̱a̱m ɛ kärɛ duɔ̱ny cio̱o̱k. Dee raa diet ɛ ni nan ruac ɛnɔ. Ba yɛ kui̱r ba nhiankun ka̱m raar. Ni kuɔk kɛn kuak ya kui̱n ni rɔ̱ kä rɔ̱ kä ja̱a̱ŋ dee kɛ lɛ dhal kuën Nuäärä. Nuäärä ti car nhɔk. Ɛn in te nhiankun thi̱n ci gua̱a̱k ɣöö ta̱kɔ thi̱n kɔn ji̱ wec Nuäärä. Ti buɔ̱r kɔn mɛ la̱r kɛ ja̱a̱ŋ ɔ jiäkɛ. Mi wakɔ wä nyuur kɛ murä. Ɛ yakɔ ku dua̱c dualɛ kɛn yakɔ nyuur yakɔ biɛt cɛ thil a video mi ruac cɛ thil ŋam mi jiɛc. A raan dee la cual kɛn jɛ ha̱a̱c dhɛk perɛ yɛr mi ŋuɔ̱n nhial ku thilɛ. A i̱ bɛ kuir wi̱i̱ ɣöö lo̱o̱ a i̱ boŋ kɛ ko̱r a ka̱m raar. Bi ciɛŋ la thäk. Jɛn a wäk lɔcdun liɛŋɛ jɛn ɛ gɔaa ɛn ɣöö kɔn lo̱kɛ ni mi cual ɛ Nuäär kä Nuäär cikɛ näk Riek Machar yɛn gaat kä ti piɛth ɛ ti min ba bɛ la̱r yɛ. Ɛn ɣöö cɔk cua̱k ti la̱r kɔn ɣän di̱t Nuäär ti cikɛ ti gɔw. Lo̱kɛ ni ciöör mi cual ɛ Nuäär. Mi na̱kɛ kɔn thi̱n naath cakɛ pay näk kɛ 1991 na̱kɛ kɛ näk kɛ 83. Ganun ɛmɔ ka̱m kɛ jɛ raar ɛmɛ ci garä ka̱c raar ɛmɛ danɛ ci Gäräŋ wä raar. Cuɛ kulɛ tekɛ ti yɔalɛ 39 low ti cuɔ la̱t ti ca pay la̱t kɛ 1991 a thia̱a̱. Ɛ rul mɛ ca la̱t ni mëë ji̱ kɛ̈ɛ̈n ni mɛ go̱o̱r kɛ ba duɔ̱ɔ̱c ni kɔn. Mi ca luäŋ kɛ li̱eŋ a di̱i̱t nuäärä. Yɛ ta̱a̱ mi tekɛ ɣac dhɛk pek kä wec ɣɔw ba raan wä la video. Kɛc kɛc ɣöö lar thi̱n wanɛ mi wä thuɔ̱ɔ̱ thi̱n bi wä raar bi wä tɔ̱ɔ̱c. Ci cär bä ɣän ɣöö kɛn ɛ nɛy cä lar pan ɛ leŋ wut dee te thi̱n ɔ. La muɔcnɛ riet kɔn tɛm pi̱th. Gɔaa ni ɣöö yɛn gaat kɔ cuɔ̱ŋ ɔ ciöönikun. Naath mi nakä kä täämɛ nakä kä kɛ nuäär tɔ̱ŋ dee rɛy ji̱ liŋ ɛ puc ɛn ɣöö naath nakä kä Riek Machar. Min ŋɔ̱ɔ̱ŋ ɔ kiɛ min bek kä raar. Kumä ruac wur mi di̱i̱t mi nakä ni kɔn ɛ Riek Machar. Dee dhil ben ŋäc yɛ dee bɛ lar yɛn gaat ɛn ɣöö ca kɔn näk kɛ Riek Machar. Nakä ni ciöl mi cɔal i̱ nuäär. Mɛ ji̱ nuäär la dhim ba i̱ dhil nä. Ma pac ji̱ Panyijiar ba ka̱p ko̱r ɔ thilɛ gua̱a̱m a cikɛ wä thi̱n. Kɛn ca nä tɔ̱. Nuŋ thilɛ wä Panyijiar ɛ wec mɛ gɔaa cɛ moc thi̱n dum ba mɔ cɛ kɛ juɔc jɔw. Kä mi wä ɣɔw cuɔp rɛydiɛn dee kä yo̱o̱ da̱a̱ thuun ɛ duelä. Cɛ min ca lɔw da̱a̱ thuun ɛ duelä ɛn täämɛ nɛy ni jɛ lät kɛl kɛ ɣaa ji̱i̱k. Patrol lät muk laay kä yɛ näk ni däman pa̱ny. Respect dee ŋu rɛy lɔkä. Ram näk ni däman, däman ni di̱i̱t in guur ni. Cuɛ yɛ näk ɛ cɛ cien tuacdɛ pen wä ba wä kä wä näk. Cɛ wen ɛ ca la jiäk kɛn ɛ cien tuacdɛ ni ciaŋ ɛn patrol ɛn wut ɛmɛ ɛn ŋu ɛmɛ. Ɛ jɛn ɣöö la wee cien tuacdɛ wekɛ la lär. There are leader. Mi dee ni cɔl ɛmɔ kuäär rɛy lɔkä kɛ ti la̱t ni cikɛ ti bɛy bɛy. Ti yäŋ ni Riek Machar kärɛ kä la̱t kɔn nuäärä gar. Ŋu canɛ la puɔ̱ny nɔmɔ. Patrol kɔŋ ɛnɔ ni ma näk lɔ wɔn tädi kɛnɛ ma bo̱o̱th dhɔl. Kɛ Bol Makuëë kɛ Gatkeek To̱l ciɛ. Ɛ Gatkeek ba ŋä no̱o̱ŋ ka da̱a̱m ni ti tɔ nyin lɔkä ti ba bieyni kɛ la wala kä ba wä thal kuän ɛ kɛn rɛy lɔkä. Cɛ la dhɛm. Puɔl naŋ ma jɔk ëë wä gual mä ca kä naŋ mäni nyin lɔkä ca kä pɛy ɛn ko̱r ëëdan ëë da̱k kɛn ɛ lɔw. Nuäärä gar kɛ ti jiac jiac gar la te rɛydan dɔ gar. Ti banɛ wä dee ni Riek Machar thi̱n. Riek Machar pɛy nyin lɔkä mɔ. Puɔl naŋ ma jɔk cuɛ jiɛn ca nyier pɛy. Rɛy lɔkä te nyier ta̱a̱ jɔ̱ɔ̱r täämɛ ti kuec kɛ gua̱thkiɛn ba la wee yakä naŋ ɛ jäpɛ. Na lɔw ka rɔ̱ ni guil ɛ ɣöö kɛn lɔw diaal kɛn ɛ gui̱thdiɛn kɛn diaal ka kɛn ŋa̱c ɛ kɛn täämɛ. Ɛn täämɛ ti ruac thokdan. Na kɛn ɛ jɔ̱ɔ̱r. Ba la wee yakä naŋ ɛ jäpɛ. Ba la wee tɔ̱ŋ ca kɛn nä. Nɛy di ba la wan tɔ̱ŋ kɛn ɛ Kiir kɛ Nathɛr. Ɛ Puɔl naŋ ma jɔk ɛnɔ ciɛ wur mi yuar Riek Machar naŋ ko̱r ɛ wanɛ mɔ. Te ma bo̱r dhɔl thi̱n. Te ma kal kuɔl thi̱n ti tɔ gaat nuäärä kɛ tɔ warɛ nuäärä dääk kɛn tɔ. Thilɛ puɔth mɛ can naŋ Riek Machar mi dhɔr wä dääk te ri pa̱nyɛ mi dee ni kulɛ wee naath ɛ näk kɛ jɛn. Bɛ yɛ mi wee guiy wut nuäärä ruac yɛ ram ɛ näk naath ɛ wut nuäärä. Wut nuäärä mɛ kualɛ moc ni jɛ kualɛ ka̱p ni jɛ piny kɛ ɣöö ba yɛ kulɛ näk kɛ jɔkɛ. Jiön ɛ naath ɛn wut ɛmɛ cɛ nɛ go̱o̱r kɛ ɣöö jɛ ram ɛ moc kɔn jiɛ. Ca ku yiɛn tɛɛ luaak. Mi ci kɔw kɛ ŋɔa ɛ leŋu la thiec rɔɔdu ji̱ nuäärä mɔ. Kɛ yɛn nɛy diaal i̱ guɛc ŋä kɛ live video ti Riek Machar ya yiɛn i̱ wal mäc ni a pay diɔ̱k. Ɛ wä kɛ thɛn ɛn te ri pa̱nyɛ min ci gɔw kɛ ŋɔa ɛŋu. Kä tɛɛ luaak. Kä täämɛ mi yian kɛ jɛ kɛ ko̱r Nathɛr, mi yian kɛ jɛ kɛ ko̱r Nathɛr ko̱r luk in täämɛ cɛ wä näk kä jiɛn mi ŋuan. Go̱rɛ wä bɛ kuɔr cop ka̱a̱c mɛ luk ni raan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n jɔl i̱ wal liɛŋä yɛ kɛ lumɛ. Jäl thänäkɛ ciɛ cop kä jiɛn mi ŋuan. Tɛ luɔ̱k da̱a̱m bä kɛl. Ca wur mi ya cɔl Puɔt Kany Col ya bɛ thiec. Puɔt, täämɛ go̱o̱rkɛ ɣöö nɛnɛ mi ca yi ka̱m kuäär kɛ ɣöö go̱o̱rkɛ ni ɣöö ban rɔ nä. Ciɛ ɣöö yan jɛ tɛ duer mi te thi̱n mɛ cɛ dui̱r. Ci duer pɛn ɛ pɛlɛ ni nhial ɛ duer mɛ te diɛn ɛ duer mɛ ya lar ɛ duer mɛ te diɛn ɛ nɛn ɛ mɔ. Mɔc kur ruɔ̱ɔ̱c ram baŋ cim ni ciök kä. Ram ŋäth yaŋ bɛ kɔandɛ ŋäth ɛ ŋun dɛŋ ni mɔ. Ji̱n täämɛ lar ɛ pi̱i̱ mɔ te Riek Machar ɔ go̱o̱rɛ jɛ. Wi̱i̱ ɔ lar ɛ go̱o̱rɛ jɛ ba i̱ lony. I̱ Puɔt Ka̱a̱ny Col wee cɛ dee tuɔɔk thia̱a̱n ta̱a̱dɛ luaak kiɛ biaŋ nä. Kɛ ɣöö cä bi naŋ ni bi̱i̱ mɔ tekɛ wur di̱i̱t mɔ. Ɛ true. Puɔt bi Kuoth i̱ gaŋ. Riɛt ɛmɔ la di mɔ riɛt mi di̱i̱t kä liŋ wec ji̱ kä liɛŋ kɔ ji̱ kɔn Nuäärä. Tin guɛc kɔ ji̱ lɛɛr tëë cakɔ ji̱ dam. A gar mi röp röp mi te thi̱n mi te thi̱n wä bä ŋuaŋ a thoŋ may. Gar ɛmɛ ɛ ji̱ ŋa ɛ ŋän yi Stephen Par Kol. Cɛ dee ruac ruac gar ɛmɛ dan ɛ jɛn ɛ ŋän pay dap ni Nyaba Thɔɔt. Ɛ ji̱ ŋa ɛ ŋän pay dap ni ŋa pay dap ni Nyaba Thɔɔt. Wä ɛ bɛ ŋuaŋ ɛ thɔŋ ki ji̱n ba ji̱ nä täämɛ. Jiön naath ɛ bi̱i̱ mɔ te Riek Machar ɔ bɛ naŋ cɛ wee bɛ bi̱i̱ naŋ. Cɛ ŋu lɛl mëë cɛ naŋ mëë ca ka̱m jɛ kä wa̱a̱ ni̱n yian kɛnɛ gaat kɔn ɛ duun Nathɛr. Mëë ca ka̱m jɛ bi̱i̱ yɔ cɛ lɛl ŋu. Ma juun mɛ tuɔɔk kɛnɛ lɛc kärɛ mɛ naŋ yio̱o̱t pa̱a̱l lɛ Junub ti diaal kɛɛliw min kuɛl a nɛɛp riith. Taban ɛ ya moc ti ruɛt ci wä nyuur piny thilɛ mɛ nyɔk ɛ län ɛ bän ti wä te diɛŋ ni ɛn ɛ wa cuŋ naath ram bi cuɔ̱ŋ. Kä derɛ cuɔ̱ŋ ɛn Taban dee dhalɛ kuäär kä tɛɛ naath. Wä mɛr wä jiön naŋ bi̱i̱ Riek Machar ya lɔth ya dup yi wul a lɔk wän täämɛ yɛn nɛɛŋ ɛ ŋa̱r nyɛ keel läm wut ëë la te naan ɛ tɔ̱ɔ̱yɛ. Dhɛy wä dhɛy wa̱a̱t nɛn wä nɛ Taban ɛ ben in a jiɛc ɣɔɔ Taban. Kuɛlɛ wä ni jɛn ɛ wee thuk diɛɛdɛ. Ca ruacdɛ ri̱t. Ca lɔth cɛ wee duäk kä mëëdan a Taban mi ciɛ nɛn bɛɛn ni thɔŋ a ba lor a gaat kɛn a män riŋ nakä jɛ kɔaŋ a jɛ ciɛ mëë cɛ wä Bentiw. Dee kap ni nhial ni ɛn käny ni piny kä ma taar derɛ Nuäärä jiɛ liɛpkɛ yɛ kɛn. Mëë nhɔakä jɛ ɣöö gatdiɛn ëë ka̱a̱cni lɔth ɛ wur jäŋä. Mëë ca jiök gɔaa ni ji̱n Riek Machar ɛmɔ jiäkɛ berɛ bi bä te kɛɛl kɛ kɔ ca lɔth kä rɛy Nuäärä te di pa̱ny. Kɛn nɛn. Ca lɔth ya daal la piny ɛ wee dup thilɛ mɛ gɔaa ma thi̱n. Pa̱rɔn ca nyɔk naŋ raar ɔ ca wä nyɔk dal tuääk täämɛ nɛɛni käp wumdun ni car mi yieen nɛn ɛ pa̱r bɛɛkɛ. Tëëk na rɔ̱diɛn riɛc kɛ jɛ. Kä mëëdan nhɔakɔ jɛ. Ci wee lik ɛn duɔ̱ɔ̱pɔ te pa̱r kulɔ. Ko̱mi yɛn kɛ kɛ duun Nathɛr mëë ca gat ya cɔl i̱ Stephen Par mëë ca ka̱m raar kɛ ɣöö bɛ la kuäär. Kä wa ɛ duun Nathɛr ɛn ɛ yian ɣän ɛ garɛ way ɛŋu kua̱r raan lɛ yio̱o̱ naŋ bi̱i̱ Riek Machar ɔ mi wi̱i̱ la kuäär ba i̱ päl. Mi luni ɣöö yɛn cɔr rɔ lɔk mi thilɛ mi bi lät kä Nuääri yuɔr rɔ näk kɛ ruac mi bakɔ ji̱ guic ɛ ɣöö nyin kɔ cɔ̱a̱r raar ɣac dhɛk bɛ Nuääri bɛ kɛ lät rikä. Kä cäŋɛ ni thabuny ciɛ bi ko̱kɛ. Tɛ ruac mi gɔaa mëë jiɛ bäk yɛn dirɛ nɛn ɔ yi wee ɣän Nuääri bäk ɛ luä ɣöö Kiir ɛmɔ liŋ ruacdɛ. Bɛ ruacdu wä liŋ jɛn ɔ buni jɛn ɣär käp yi̱n ɛmɔ. Bɛ ruacdu wä liŋ kui̱ an nɛy tin general tin tekɛ mäny cä ruacdiɛn liŋ kä South Sudan bɛ wä liŋ ruacdu ji̱ ŋa. General tin dua̱c kɛ mäc kä South Sudan cä ruacdiɛn liŋ bɛ wä liŋ ruacdu. Nuäärä muɔ̱ɔ̱c nä kɛ mɛ luäk inɛ kɛ bi kulɛ nɛn i̱ wee ca ba̱ny piny. Cuɔ̱nɛ kɛ bi naŋ raar mɛ banɛ kɛ wä naŋ buɔth mɛ cäŋɛ ni mɛ lua̱k nɛ nɛ kɛ. Jiɛɛkɛ kɔn. Ɛn ruac ɛ thi̱n ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö mëëdan ëë ci ben kä kɔ ci tɛɛ naath ca yi guɔ̱ɔ̱r ɛ gaat yi gaat wee ci wur mi di̱i̱t ben rɛydiɛn. Mi yi lɛ ka̱c raar nyɔw kä kɛ naŋ buɔth. Wi̱i̱ ɛ go̱ri bi kä wä nyɔk ɛ thiäŋ ni thul lääk ba kä wä näär rɛy te retdu. Cä yɛ dee nhɔk gaat kä jɛn ɛ lat dee ɛn ɣöö thilɛ gat mi bikɛ a la wä lueth ɛ cuet cuet kiɛ di̱i̱t ti nɛɛn ɛ wanɛ mɛ ti. Thilɛ mɛ dɔ̱diɛn mɛ ba ca. Ti la̱t kɛ ti näp thil the same thing. Ram yi ka̱c raar ɛ kɛ bärɔw. Ɛn nɔ bɛ wä nyɔk lät nɛ walɛ yɛ kulɛ bä jiääk.